Ikaw? Yeah, ako nagluto. Sino ginagawa? Sure. Muna yung ras ini, ras! Ras! Bali ini ki mi amore. Yan. Anong klaseng ras an? Basta ras ini, ha? Yan siya. Yan dyan. Oh, yan, gano'n kami di sa irarom kung... Gano'n kami di sa irarom? Nguni ho. Para ako, para. Ano ang drama nga? Nguni. Naka-address ini sa tao, buka ha. Naka-address. May pangalan. May ngaran, Lisel Barameda. Ah, hiling nga. MTO Bacacay. Ay, so pigsabi niya, inay? Iyo, iyo gayon. Oh, hiling nga. Na generator? Generator man sa'yo. Abrihin na iyan. Bagay. Ako ba generator? Ay, hindi na box. Ay, oo. Naurag. Ay, wow. Ay, kita ba kayo eh? Hindi lang. Oo. Ata mas gwapo sa persona. Nata mas gwapo an. Gwapo ini? Oo. Butlan mo man kay Marina. Kita baga ano? Kung gwapo an, gwapo kitang duwa. What? Iyo, kita. Hali pa lang ni kay Lisel. Idol mi amore na ko, maraming salamat. Nako, uni na. 20 pidaso an. Oh, 20 pidaso. 20 pidaso. Nahiling mo. Kundi binawasan ko na, siyam na sana. Mabuton talaga. Yan. Team Buraot yan talaga. So, ayan, ining saro mga idol, ito na. Followers ta, very supportive from San Miguel Island. Yan. San Miguel, Tabaco City. Kay Idol Melody Yanson. So, ayan. Bigay na natin. Oh, nagdayo pa yung mga idol. Magibo sa natabi kay Suman. Suman latte. Kuyog-kuyog mo baga. Ano na? Thank you, Idol Mi Amor or Lisel Barameda. Thank you, thank you so much po sa patasa. Yan, thank you, thank you so much po. Ano kita kang kapalaba? Yes. Kan Team Buraot. Siyempre, kay Lisel. Yan nga, isa talaga. Ano, di pwede ning ipukpok sa payo, ha? Ay, da, eh. Ay, dahil mapili. Ito, mapasa. Mapasa ini. Ala to na, open ko na. Oh, i-open mo nga na. Sample nga na eh. Tatimplahan ko tol, kikapihan mo niyan. Matimpla ka? What? May password. Ay. Mananggad. Atayo talaga. Magayunon talaga. Wow. Nahiling mo mura ka? Duwa-duwang picture ta. Ay, siyempre. Tanganing kada higop mo, wala tuo. Pwede. Pwede. Uyog-uyogon mo, ah. Iyan. Tapos na ka ba? Arog kita kang kapadaba talaga ni Idol Lisel. Maraming salamat. Once again talaga. Matimpla ko ki kape ngunyan. Iyo. Tapanon ko tulos ini, oh. Testingon ko tulos ini. Yan. Tapuwerte yun baga ni sa suman latte. Kabang naghalat-halat kita ngunyan na pag alas 12. Ay, talaga. Uni na, oh. Matimpla ko. Kape ko tako. Dahil na palang kilaw. May nasa ako tubig. Tanganing, talagang babaloon ko talaga ini. Ako masiram. Pre mo pagdaradarahon sa office. Ay, siyempre. Duman sa studio ta. Iyo. Jesus na ura. Kuya Cole. Kabalyo. Kuya Bot. Kuya Cole, Kuya Bot talaga. Oh, tara, dapat maghigop ka na. Testingin, testingin. Oh. Kuya Cole and Kuya Bot mananggad. Atayo, ang namin. Mangangaka pa sana. Oo. Tagdog na. Ata talaga? Bakit bang tagduan? Umuwi ka na lugod ho. Oh, yan nga ang pigsasabi. Ubuson ko na nga ang tubig. Once again, maraming salamat, Idol Mi Amor Mi Vida. Lisel Barameda ng Pili Iraya. Nakaw, maraming salamat. Salamat, salamat. Lahat na nakiturog ka.